Raris mangsingin bala. Tumuli da anak agung sané mapuspata Dalem Juru ngesengin para waduan masarakat irika. Apang bala marep sami. Tan wénten tios manut ring dedauhan Ida Anaké Agung gumanti ngarsayang para panjaké sami mangda digelis rauh pedek ka Puri Agung. Gelis mangkin caritayang. Né mangkin jaga gelisang titiang ngundagang lanturang maka babad utawi pamargin Idané puniki. Lanang wadu maluné tangkil. Sakubin panjak sané wénten ring jagat Blambangan, risampun keni dedauhan antuk Ida Anak Agung kacarita sami lanang istri pada pedek ring iratu. Sami pada matur bakti. Risampuné napak ring Puri Agung panjaké sami, sami naler ngaturang dreda bakti ring linggih Ida Sri Naréndra. Sang Prabu nuli muus. Ripuput panjaké matur kacawis raris antuk Ida Anak Agung Dalem Juru. Duh para laking nira. Ih, niki nyaman gelahé pada ajak makejang, asapunika panyawis Ida Anaké Agung. Sungsut manah nira mangkin. Niki nyaman gelahé ané ada di sajebag jagat Blambangan, suba napak ading gelahé lamun jani, apang tau réh res-res benyah keneh gelahé dini nyeneng agung. Muat sasudu. Sing jada rasa lén ané ngranayang gelahé kekéné, inguh paling keneh gelah nyeneng ratu. Laking nira. Keni piolas. Ben dasaré nyaman gelahé makejang dini di gumi Blambangan kena. Ané madan tuara patut keni piolas, keni piolas. Mangkin nira mitangiang. Nah, kéné jani malu gelah manuturang, nerangang maka unduk nyaman gelahé dini. Sumangdéné pada uning. Krana nuras keneh gelahé sayang kadi nyama. Duké kranan gelahé jani mapitau kadi nyama ajak makejang apang pedas. Nering solah Ida Dang Hyang. Kén paundukan gelahé dini ngelah mantu, ané suba maan kasengguh ngawikunin jagat Blambangan, Ida Singgih Dang Hyang Dwijendra. Ida Pengasih asih. Gelahé dini anggoné matua, mula pedas tatas, ban gelahé tuah Ida Dang Hyang Dwijendra nganggon pangolas asih ngawikunin gumi Blambangané dini. Sangkan warga pada mati. Tuah ulin ta ané dadi jalaran, nyaman gelahé dini sajebag gumi Blambangan, ngandap kasor tekéning mantun gelahé. Sapunika. Nepi tuhu. Namun ta ban gelah nerangan unduk buat kapatutan mantun gelahé makadi Dang Hyang Dwijendra ngemongin ngawikunin dini di gumi Blambangan. Nah. Kelih nira nyakra jagat. Apa buin gelahé, aduh lamun jani dini nyéngcéngan gumi Blambangan, nyakra dini panjaké makejang. Rasa nira tanpa aji. Gedé rasa sungkawan, nyesel keneh gelahé dini nyeneng ratu, marasa tan paguna ban gelahé. Sampun iku Cutet nénten ja panjang nguningayang titiang buat atur pangandikan Ida Anaké Agung. Bawang petang Sri Narendra. Misunayang indik Singgih Dang Hyang Dwi Jendra ring para panjak-panjaké sané wénten ring jagat Blambangan. Kecap Dang Hyang Dwi Jendra. Duké irika ring Puri Agung, minakadi Singgih Dang Hyang Dwi Jendra kapidartayang. Mireng gatra kepir-kepir. Digelis mangkin uningayang titiang majeng ring pamiarsa sareng sami, ngraris Ida sampun miragiang kawéntenan gatra amatra. Buat salat Ida Sang Nata. Ring sila sesana tata pamargin Ida Anak Agung Dalem Juru. Tan pangagem Darman Agung. Nénten ja pisan kadi mangkin puniki, Ida nganggén kaswadarmaning kadarmikan nak nyeneng ratu asapunika. Reke. Dang Hyang nuli nyiksi kecita. Ngraris Ida Dang Hyang Dwi Jendra nabdabang, nabdabang kayun ring griya.